hai. Nukthok nukthok malai thothok, raima saimani nokhai. Oro ono boro rogo bui tongo, twi bisingo raima salangma kokthai. Manthok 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 manthok, khumuk bolongni bahai. Nukthok nukthok malai thothok, raima saimani nokhai. Oro no boro rogo bui tongo, twi bisingo raima salangma kokthai. Mai gorong moto mai chuk khengwi nuhun mani tongoi hinwi. Twi sang tilo twi sir twtwi nuhun mani kumui hinwi. Ma tong khado khwna toto twi muk twi pasa twi. Ma tong khado khwna toto twi muk twi pasa twi. Manthok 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 manthok, khumuk bolongni bahai. Nukthok nukthok malai thothok, raima saimani nokhai. Oro ono oro rogo bui tongo, twi bisingo raima salangma kokthai. Raima salangma kokthai. Raima salangma kokthai. Raima salangma kokthai. O utla hwnma khe bokhorok khijakjakmani hwnma khe. Bokhorok khijakjakmani khe. Khumpui bar rwk dangoi tar rwk nasingwi radi dango. Khumpui bar rwk dangoi tar rwk nasingwi radi dango. Khumpui bar rwk dangoi tar rwk nasingwi radi dango. Khumpui bar rwk dangoi tar rwk Norok nugwi tongna, oboni chini Tiprasa rokni, chini Tripura ni, chini mukchak dopha rokni kwchwng tei kwthang laibuma thai. Chwng saimano, Raima Samani kerang kothoma, haiya khe ba Khumpui ni kerang kothoma. Norok nugwi tongnai chini takhuk khoroksa romwi phunukdi Khumpui, Khumpui buphang tabukbo tongkho. Tabukbo mari boi tongkho chini kerang kothoma. Chini rangchak hao tabukbo Khumpui ni bahai chwng oro manwi tongkho. Tamo hwnwi ba Khumpui o Raimani bwsai Musleno bokhorok tanwi khitarjakmani, phobjakmani jaga o thaino Kok Tripura tabuk naitugwi mankha. Sal kwbangma romwi o thaino naitukna bagwi chwng chati yogwi tongmani naina hwnwi norok lukurokno phunuknani bagwi chwng hakchalo phaijak tabuk Gondasorani, ongya phano 30-40 kilometer bisingo chwng phai sokpaijak. Hinkhe obono phunuknani bagwino o thaino lukurokno, chini laibuma bai kwrwngjak kwchwng mangphilino norokno phunuknani bagwino phunugwi manmani bagwi o historical background gwnang thaino phunugwi manma bai Kok Tripura chwng belai kheno kha tongthokjak. Hinkhe phaidi oroni amchaini lukurokni thani swngwi naino borok cherai phuruni simi ba bophuruni simi borok obono sai mankha. Hinkhe dara, norok bophuruni simi obo sai mankha? Chwng je kha simani ai khe numani. Khnamani iro Khumpui lung aro uruni ekta bring phang tongo sika brikho gas hinye. Bo sika khlai phangsa, tola khlai phangni kai i twi bo kisa masi lai thango. Oro bo mane okra chakra kok samani khnama phle oro bo kubung bok tongpho. Mane u chwng thunai hai khe kubung. Hinkhlai gairing khlai uro. Ara hiye salai mani khnago, okra chakra no je ang simani ai khe khnago. Norok cherai phuru khe oro rogo tamo tongmani, oro twi tongmani da na tamo tongmani? Twi tongo, twi. Plabon khai twi tongo mo. Hinkhe obono khlai tang khowoi, howoi se omono harung swbai lao. Oh, mane hapong no swbai tang khogwi nakha ta na? O hapong no twi sorai hoka khlai. Acha. Hinkhe oro rogo hinkhe age Khumpui rok tudu tongmani? Tongo. Tongo. Tabuk to chwng nugwi tongo Khumpui tabuk tongo. Tongo, tabuk bo tongo. Hinkhe khe obo hinkhe bokhorok khitarjakmani jaga. Oh, bo khlai bokhorok chwng khlai phoka, na khlai khitarjakmani. Eiro bokhorok phomani jaga. Acha. Hinkhe borokni Raima Saimani huk chamani gairing hinkhe bo jaga o. O, daising phainai o jaga o, aye de no. O jaga o, oro to, usop khainai jaga o, de dawi phang o tola o. Acha. Hinkhe takhuk tei bukhuk song norok nukha na, o thaini wngkha chini Tipra rokni, Tiprasa rokni, chini Tripura hasteni jotoni se kotor kerong kothoma, Raima Saimani Khumpui kerong kothomani Muslini bokhorok phobjakmani thai. Norok nugwi tongna, iko tabuk phano iko takhuk song jotono lilagri. Dara obo bwswk thukna o jaga o? Obo to saimaya, bisu thuk hin saimaya. O wa khe bwswk dajak khna, wa to obo? Wa to ar kisisa phano dajak. Omo to thukman to saimaya. Eke saka, obo ekdom bisingo bwswk thuk kebo saimaya. Tabuk phano obo tabuk phano kwlwi tongkho, norok nukha na obo utula kwlwi tongkho, bwswk thuk ta phano saimaya. Phiya o thai tai bwswk jora tongno, chwng saimaya. Oro gana o tai kaisa norokno phunuknai, tai kaisa oro o Muslini bokhorok phobjakmani jaga hinwi no oro kaisa mondir bo haino khaijak tongo, Nagaraj mondir, hai khe ba Chibukni mondir hinwi. Oroni amchaini lukurokno oro mondir bo haino khai rikha, o bokhorok khitarjakmani thaino. Dara yang phaigra di nwng, nwng khe cherai phuruni simi nwng tamo nukha oro? Ang ja aro nugwi phaimani, ani ang chwrai phuru ni simi torwi je khasi phaimani nukmani ang aro je aro Khumpui, Khumpui buphang, erpore oro okra rokno, ani okra rokno swngwi naikha, oro Muslini bokhorok phobmani jaga hinwi aro phunukha, hinkhe yang side o Khumpui gilama, abo hai. Chini aro twnwini hoite prai 4 bosorni agini simi tabuk joratwi Jomaita Hoda party rok phaiwi Pus Songkranti phuru hinkhe, sorry, Phalgun Shiv Chaturdashi phuru hinkhe phai mela mili rio, Nagrajni je chini Dungwi mela hinwi phai mili ri phaio. Hinkhe norok nukkhna oro Jamatia hoda rok bo haino naitugwi phaiwi thangnai bisi 4 ni simi o jagao o thaio phaiwi mela, Nagraj mela hai khe bo o Khumpui ni nini Raima Saimani mela ba ter phai songchalai tongo hinwi chwng koktwma sai mankha, chwng teibo sai mankha o jagao kaisa boriphang kotor tong hwnmani se boriphang baknwi khe kuchu phangsa tola hwnkhe boriphangni yarwng baknwi wngwi twi, tola twi twi lai tongmani hinwi aboni yagulobo chwng khnakha aro boriphang bedego kobong, kobong gwnang khe boriphang bedek tongmani hai hinwi. Hinkhe chwng gaireng, Raima Saimani gaireng phunuknai, muslino tannani bagwi Raima Saimani bupha da hulmani a holong phunuknai. Teibo phunuknai chwng twini sengsani yakhrai hinwi Raima Saima laisumani twi, dungur, twisa laisumani sengsa, a sengsa bo haino norokno phunuknai, norok nai tongdi Kok Tripura. Khumpui bar rwk dangwi tar rwk naisingwi radi dango. Khumpui bar rwk dangwi tar rwk naisingwi. Kwbangma bisi salni simi chwng o Raima bai Saimani kothoma khwnawi phaimani. Chwng kwbangma toke rokbo nugwi phaimani, radio rogo bo chwng natok khwnai phaimani. Obono chini Kok Tripura rwtukte, rwtukte, rwtukte o jagano chwng tini phai malai phaikha, phai sok paikha, nuk phaikha. O jagao no chwng khwna paikha, obo agi dongor tongmani. O dongor ni kinaro no tini Raima bai Saimani kothoma o je musle tanjakmani o thai. Tabuk norok nuhukha uklogo tak bo bera nok bai mondir chikon tete tangjak. O jagao norokno phunukha bokhorok phomani jaga bo. O thaino kubui kubui agi Raima bai Saimani kothoma sajakmani o jaga. Norok no sikiya swkango bo sai khwnarikha o jaga kwbangma agini muitu manwi tongmani, khumpui tongmani, hai khe bo oro bwrwiphang rok tongmani o jaga no. O amchai agi obo twi bai koboljak hinwi khwna paikha chwng, oroni okra chakra rokni khugo khwna paikha, obo twi bai koboljak tongmani, tabuk oroni twi no borok phiyogwi obo hai harung swbaikha. O jaga no chwng tini nai nuk phaikha, kubui kubui no malai phaikha. Obo hai chwng o Raima bai Saimani kothoma o gwdaljak, hai khe bai chini laibumani gwdaljak. O manwirokno chwng twrwk twrwk khe rwtuk tikhlai phai tongo, norok nai tongdi Kok Tripura. Kumui uyui, kumui uyui, kumui le mai chana phaidi ba, kumui mai chana phaidi ba. Tilok twi kwchang sere kharini kumui twi nwngna. Kumui oi kumui, kumui mai chana phaidi hinwi Raimani bahanajwk Saima gairingo tongwi, hukni gairingo tongwi ri hinmani a thai, a gairing tangjak, orono o gairing tangjak tongmani. Siri sitini simi chini hukumu, chini laibuma o kerong kothoma sajagwi phaimani. Khumpuini kerong kothoma, hai khe ba Raima Saimani kerong kothoma. O kerong kothoma achaimani wngkha, o gaireng tangjakmani wngkha, o gaireng, orono musle gaireng phai tang phaimani. O hataino musle Raima bai Saima, Raima huk tang phuru, Raima bai Saima huk tang phuru, musui wngthun, korai wngthun, bolongni toksa wngthun, toktwi wngthun, chibuk wngthun, jekunu khoroksa borokno hugo gaireng tangwi riphainai tongkha hinkhe bo baino bo kaijaknai hinwi bo swmai tangmani, bo mwtaino saui swmai tangwi bo o kok rwmani. Aboni yagulono oro phaiwi musle yang twisa tongo. O twisani musle phaiwi, musle khwnaui oro borokno gaireng tangwi rimani thai o jagano. Obo norok o thaio phai nai phai manai, obo wngkha Gondasorani wngya phano 40, 45 kilometer hachalo Bogirot kamio. Bogirot kamini teibo bisingo chwng tei adha ghonta himwi phaina nango. Oro bisi brum brumno oro kaisa thangnai bisi brwini simi oro ter bo tei bani bo khlaijagwi tongo. Oro musle je jagao tanwi bokhorok phobjago, a phobjakmani thaio kaisa mondir swnamjak tongo, a mondir ro mwtai khaiwi oro bani tei ter bo haino songchajagwi tong hwnwi chwng oro phai khna phaikha. Hinkhe takhuk tei bukhuk song laibuma o jagano chini laibuma Tripura ni laibuma, chini songduk bosong Tiprasa bosongrokni laibuma kwchwng mangpili chwng aswk sal romwi naituk laimani boro wngkhana Raima Saimani gairing, boro tangjakmani wngkhana, boro rihingjakmani kwmwi kwmwi, kwmwi mai chana phaidi hwnwi Saima bo kwmwino rihinmani thai. Actually, oro tongwino yang yang naharwi Saima bwkhwmwino chibukno muslino ringhwnmani thai. Haile nukya, nuk hangkhe chwng abo haino ma tongo, oro tongwino, obo hai kheno ringwino musle bo khna khna, hai kheno phai khna. O yang joto huk chathathok, yang tongthokthok jotono hatai haphung o jaga yang tola rogo twisa tongo. A twisa o chwng norokno phunuknai, Raima bai Saima o hataini ayang hataio thangphuru hwnkhe twisa barmani sengsani yakharai tei Raima Saimani bupha muslino tanna hinwi da holmani holongthairok tabukbo tongkho. Jolejagwi bupha holong tanmani holong kwchar twi baknwi khe sasoi rimani a holongrok bo haino tongkho. Norokno chwng teisa tongwini phunuknai, norok nai tongdi Kok Tripura, chini kok, nini kok, jotoni kok. Manthok, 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 khumung bolongni bahai. Nukthok, nukthok, malai thothok, Raima Saimani nokhai. Oro ono bororogo bui tongo, tei bisingo Raima salangma. Chwng tabuk phai sok paikha Gati, Raima Saima song Gati, Raima Saimani bupha. Musle tanwi da sumani jaga, hai khe musle tanani swkang gatio phaiwi, holongo phaiwi da hul phaimani jaga. Musle bai kaijak hinwi khnaui, Raimano kaijak hinwi khnaui, holong kotormano baknwi khe tansoi rimani, a holong bo haino orono tongo. Obo hai kheno kwbangma oro chini laibuma bai kwrwngjak holongrok kwlai tabuk phano laibuma mari bui, siri sitini kwthang laibumano mari bui ta phano kwlaijak, girokjak, chini chwngno naisingwi tongo, Kok Tripurano naising tongo, chwng phaikha, nuk phaikha, tei joto dopha, hasteni joto Tripura, Tiprasa bosongni lukurokno phunuknani bagwi chwng norok tini phaisa phaikha, chwng belai kheno tini kha tongthokjak, norokno phunuknai chwng a thaio thangwi bobo holongo bo da hul langmani, Raimani bupha. Bo holongno bo tan langmani, bo thaio bo muslino tanmani ulo boni yak yakung sumani ba boni darok sumani norok nai tongdi Kok Tripura. Mai gorong moto, mai chuk thengwi, nuhun mani tongoi hinwi. Twi sang tilo, twi sir twtwi, nuhun mani kumui hinwi. Ma tong khado, khwna toto, twimuk twipasa twi. Norok khwnai tong khwna, o dongorni twi sao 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 khe gorong gorong khe pungmani. Obono Raima Saima yang hatai bai yang hatai barmani sengsani yakhrai. O sengsani yakhrai tabuk twi bisingo wngwi tongkha. Obo twi bisingtwi bugrung tongo. Obo seng hai khe yakhrai boljak. Age Raima bai Saima obo twino borok basolaiwi huk, hai khe basolaiwi huk yang nani, yang huk khaimani pore yang o borokni gairingo thango, yang huk khaio, aro huk khaio. Obo hai khe obo laisomani jaga hinwi chwng oroni lukurokni thani sai mankha. Oro twi tabuk bwswk thuk o kwcharo kebo saimaya, oro kebo sao 20 feet, kebo sao 30 feet, actually bwswk thuk wa kongsa dakha khe wa kongsa jotono habwi thangbaio hinwi chwng sai mano. Tabuk oro kebo habwi obo bwswk thuk kebo tabuk jora phano habwi nai mannai kwrwi, tamhinba ba kirijak baio bui, karon musle se, musle tongmani jaga, age o musle bo haino o twi nino, oro nini kasawi o gairengo Raima Saimani o huk chamani, hugo thangwi gaireng tangwi hwnwi. Aboni bagwino oro tabuk gana o mondir bo haino mwtai nok bo haino swnamjak tongo. O mwtai nogono oro mwtai hinwi no obono bui oroni lukurok khulumwi tongbaio. Hinkhe norok naidi oro taibo, mane obo emon kaisa kwchang, o kwcham buphangrok norok nukha kheno sai mano obo bwswk mane laibuma kwcham chini siri sitini hukumu mukumu bai kubuljak o twi, o twisa, o twi hajar hajar bosor ni swkang oro kaisa kubui kerang kothoma wngmani, abola kerang kothoma ya, kubui kaisa patimung wngmani, a patimungni laibuma tabuk phano o twi bai, o twisa bai, o holong bai, o hatai bai, oroni nobar twi bai tabuk phano gwdaljak tongo. To norokno taibo phunuknai, norok naitongdi Kok Tripura. Mai gorong moto, mai chuk khengwi, nuhun mani tongoi hinwi. Twi sang tilo, twi sir twtwi, nuhun mani kumui hinwi. Khapangni takhuk tei bukhuk song tei Kok Tripura nai tongnai joto lukurokno haino hai lamsogo chini o Khumpuini laibumano naitukmani pandao. Hinkhe chwng tasingo norokno phunuk laikha sengsani yakhrai, hinkhe borok Raima Saima songni gairing tongmani thai, hai khe ba chwng abo bo phunukha muslini bokhorok tansowi phobjakmani thairok. Tabuk chwng je jagao achugwi tongo, obo wngkha, obono sengsa yakhrai tongmani thai hinjago. Oro norok nugwi manna, tola naidi, o twi chwng je jagao bachai tongo, obo bo jagani twi kogwi phaikha, bising twi obo hai khe twi kogwi se omtwi phai tongo. Hinkhe chwng o thairokno, o amchainino khoroksa luku hamari, luku samung tangnai, khoroksa adong chini takhuk okra Hiralal Tripurano chwng swnglainai. Bo achaimani thai o jaga, bo bahai khe khnakha, bo twi hai khe bo oborokno sai mankha, boni bisingtwi bo tam tamo sai mano o thairokno twi. Dara o twisa, specially o twisa to chini hukumu mukumu, chini siri sitini laibuma bai kaisa kwthang kerong kothoma bai kubuljak. Nwng hinkhe bophuruni simi o jagano hwnwi sai mankha, bahai khe sai mankha, chwngno kisa sai khna. Ang ani achaimani boyos wngkha ani 40 bosor. Erpore ang ja khasima twi abo haino nugo, okra rokni bukhuk twi khnamani, obo je age Raima Saima borok srishti khlai thangmani hinwi je okra rokno samani khnao. Erpore obo je twi thaising chini takhuk okra je samani sengchani yakrai hinnai abo sotti kokno aro pujari kaisa phai tongphaimani, bo bini boyos wngkha 111 bosor, bo tabuk thangjakho, bo gona tona joto kogo mai chaya tongo. bo samani obo sengchani yakrai, borok bukhukni srishti khlailangmani, borok bukhuknwini obo gati, abo yakrai, yaknar bai yaknar borok laiso laimani lama hinwi bo sai khna rio. Hingke bini bukhuktwi khnamani je agini okrarok samani khnamani abo sotti kokno, hingke aro mwkhwi thaiplo buphang phangsa tongo, tabuk thwi thangkha thaiplo buphang, je bini bukhuktwi khnamani o thaiplo buphang borok bukhuknwi age bwthai chalaimani borok ni somoiphurni thaiplo buphang, eyang je chibuk musle phwkmani, eyang side ni twisa phainai, o twisa digini bedekni bwthaino khagwi chaimaya, eyang bedekni bwthai hingke kwtwi, hingke tai yang tai daisani bwthai hingke kwkhwi kwphak, hingke abo swngwi naikha okrarokno je o thaiplo buphang lai bwtwi jar hinwi, hingke abo borok sao je okrarok sao soito jugni thaiplo buphang abo borok bukhuknwini soito ri kwlang thangmani, aboni bagwi eyang bedekni bwthai hingke chaimaya, eyang bedek kasai maya, kasana thangkha hingke tamo bobo hai saimaya, mushroom kwsap kai nukya, abo wasing mang bai no ongkhorwi ma phaio. Je okrarokni bukhuktwi khnama bai, hingke ang kha siywi je tabuk jora twi ang je nugwi phaimani, abo sotti hinwi ang mone khlaio. Oro holong rogo khe je dahul hinwi holong tansojak tongma ro tam tam tong? Oro holong borok musle bokhorok, musle tanmani hinwi je ni raima saimani bupha muslino jolijagwi holong tanmani, abo holong tanjakrok tongo, da sumani holong hinwi je okrarok phunukmani, abo bo tongo. Hingke je okrarok sama bukhuktwi, hingke oro je nukmatwi ang sotti hinwi no khama chongo. Hingke takhuk tei bukhuk norok khna khna, o thai, o amchai, o twi mukumu bai gwdaljak holong musle raimani bahanajwk saima buphano musle bai, musle se phai mai cha phaio, baini mai, maichu ordekno khe musle bai baglai chalaio, bai salbrum brum ramwi phaio hinwi buphano sai khwnarmani yagulo hwnkhe bupha jolijagwi, musleno jolijagwi holongno tanwi holong baknwi khai rimani. A holong tabuk o twisao kwlaijak tongkho norokno phunuknai. Abono karwi bo haino oro tanwi, tanmani, muslino tanwi tanmani yagulo o dano twisao sumani, holongo ongkho tongmani, o twisa bo jaga su, abo bo haino norokno phunuknai. Aboni yagulo kaisa kotorma nini thaiplo buphang khaksa khe kwtwi, khaksa khe kwphak bai kwkhwi wngo hwnwi taisingo da okra da Hiralal Tripura sai khwnarmani. A thaiplo kwthwi buphang bo haino norokno phunuknai. Abo raima saima song swmai chaui borok o tongphuru thaiplo phangno chalangmani, thaiplo phango ongkol kwlangmani hinwi chwng sai mankha. Hinkhe oroni lukurok jotono oboni laibuma, oboni history no, oboni kahini rokno jotono sai manbaio, chwngno sai khwna rwkha. Haikheno norok o amchaio obo bo haino kaisa beraijaknai thai, kwthang, kwchwng chini history, chini laibuma bai kwrwngjak. O jagarokno bo haino chwng taibo kaham khe swnamthai, taibo phai naithai. Obono chini Tripura hasteni jotoni sai laibuma kotor kaisa kwthang mangpili norokni bwskango tubui phaikha Kok Tripura, chwng teibo phunuknai, norok naitongdi Kok Tripura. Mai gorong moto, mai chuk khengwi, nuhun mani tongoi hinwi. Twi sang tilo, twi sir twtwi, nuhun mani kumui hinwi. Ma tong khado, khwna koto, twi muk twi pasa twi. Ma tong khado, khwna koto, twi muk twi pasa twi. Manthong, manthong, kumuk bolongni bahai. Takhuk tei bukhuk song, norok ang tam naituk tong, norok nai tongdi. Oro ang sikambuk khochai twi phaikha, oroni sikambuk phiya a kerong kothoma bai kwrwngjak sikambuk hwnwi chwng sai mankha. Tamoni sikam bo kolok norok nukna. O sikam bo kolok Raima Saima ni, Raima ni bahanajwk Saima bo kumui Musle no khikrok tan tanwi charimani phone. Hingke o Raima ni bahanajwk Saima bo kumui no sikam bo khikrok tan tanwi charimani tabuk phano oroni sikam borok jotono khikrok tanjak phiya sikam bo kwthang. Hingke khe o jaga bo haino chwng chini belai khe uanama singsa, chwng kibo kirio. Actually obo hai chwng kubun jaga rogo, chwng kunu jaga rogo aswk twima twisa chwng berai kherai rok hinwi khailai kha. Khikrok tanjak obo hai khe chwng sikam buk le kunu jaga o chwng kunu thaio, kunu twisa o naituk maya kho. Ekmatro oro chwng phai nuk phaikha, sikam buk rok sanse oro agini siri sitini laibuma kerong kothoma o sajak hai khe khikrok rok bo haino tanjak. Belai kheno uanama singsa, belai kheno khabo tongthogo, kwthang, mane, chini o umoro no chwng obo hai laibuma rok no chwng phai nuk phai mankha. Obo hai kwchwng agini siri sitini kerong kothoma sajak rok no chwng phai nuk phaima bai belai kheno chini kha tongthokjak. Hinkhe norok takhuk tei bukhuk song norok obo naiphai mano. Kebo chwng khanakha kebo kebo hinkhe oro kirijagwi o sikam buk rokno charakya. Hai kebo kebo hinkhe abo chao kiriya. Obo hai khe o twisa o tongnai, o amchaini twisa o tongnai joto sikam buk kolok rok. Phiya obo hai kheno khikrok tansojak mang. Phiya borok kwthang thangwi tongo. O kwthang achai phani sikam buk rok sanse obo hai khe khikrok tansojagwi thango. Obo Raima Saima ni baikho hai khe Raima Saimani age swmai borokni kerong kothomani kwchwng mangphili, mane kwchwng laibuma boi narwknani ba borokni sakhi narwknani bagwi no wngkhana hinwi chwng kha khaio. Hinkhe chwng obo hai kheno teibo holong rok, Raima Saimani bupha holong tanwi, ongkhorma rok khaima rok norokno chwng phunuknai, norok naitongdi Kok Tripura. Mai gorong moto, mai chuk khengwi nuhun mani tongoi hinwi. Twi sang tilo, twi sir twtwi nuhun mani kumui hinwi. Matong khado, khwna thodo, twimuk twipasa twi. Matong khado, khwna thodo, twimuk twipasa. Kok Tripura nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk songno, chwng phunugwi tongo chini Raimani, Raima Saima hai khe Khumpuini kwthang mangphili, kwthang kerong kothomani kwthang thai tabuk phano tongwi tongnai laibuma rokno. Hinkhe tabuk chwng o sikam bukno twi oroni aromni cherokno swngnainai. Nini bumung tamo? Ani bumung Priyolal. Priyolal tamo? Tripura. Tripura. Norok i oro o twisani bumung tamo? O twisani bumung obo khai hinjakha Naga Tuwari. Naga Tuwari. Naga mane tamo? Obo Sibuk ta. Sibuk. Sibuk kotor agini Sibuk raja. Oh. Obo Dungui raja obo ta. O Khumpuini Sibuk? Khumpuini Sibuk. Aboni obo tuwari? Oboni tuwari borok mangnwi tongo oro o. Omo khai biri o yang khai chwla. Obo bo tangjak thwikha bwkra bai. Tai se o yango o ha kheto tongnai o bokhorok phui tong thangkha ta. Oh, au aro khe bokhorok phobjakmani. Hinkhe norok arom thana ang oro twisa o sikam bo kulugwi manmani. Obo hai khe khikrok tansujak. Tamoni bagwi khikrok tansujak ongoro. Tai kumon twisa ro to khikrok tansujak nukya. Obo khe yang khai system wngwi thangkha obo hai khe. Tamoni bagwi nwng sai mano bo? Obo bo ang sai mano, obo ijang jokhon tei tito wngkha khe obo hai system wngwi thangkha. Oh, chwng khnamani hinkhe khe obo age o Raima bai Saima bihik bahanajwk chibuk bai chibukno mai songwi chari phuru khikrok tan tanwi charimani hai hinwi samani. Obo hai hinwi sajak thangkha ta. Hai hinwi sajak thangkha. Agini simi do obo hai? Agini simi obo hai wngwi thangkha. Je jokhon tei obo saka hinkhe wngwi thangkha ta. Oh. Khikrok tansujak. Ege noni athuk rok bwswk mankha phunuk lai kisa naigrana? Athuk mankha, sabo bithi rwgwi. Athuk. Norok nukha nai ko athuk borok oro. Ge baksa baksa khe sao o jaga o. Arok chanani kiru, athuk rok chanani kiru hwnwi mwtai mani norok khe kiriya da? Obo chwng lai chamo chani hinkhe kile kiriya. Chani hinkhe chamo, obo chapha o mwtai rokno mani ma tongo ta. Oh, Mwtai rokno maniwi chao hwnkhe norok nukkhna, borok oroni a baksa khe kirijagwi charakya, sikang borokno charakya, baksa khe ba chao hwnwi khwnao. Chwng abo hai kheno norokno teibo phunuknai o holong, oro tamjani holong, bwkra holong tanmani tong hwnbla holong. To, oro bwkra holong tamani tongo. Ang bo oro waisa a horo a tamani yasi kwsal chai thangkha, oro nai yasil se phai rwma yangwi tongkha. Tamoni bagwi? Obo horo a tani phaimani kwlaiwi da bai slip wngwi tanjai thangkha. Oh. Mane mwtai, mwtai khlai khna hinwi chong tan? Oro bo mwtai puja ma rwkha, oro borok rwng puja rwi tongkha. Oh, haikhe hamkha. Hamkha. Oh, haikhe abo hai borokni manimung borok poito khaimani hinkhe oro rogo hor mwtai aro tanai rok phaikhe accident rok ongo, obo haikhe kulum kwsa rok ongo, oro mwtai rikha hinkhe ba mwtaino surikha hinkhe hamo, abo hai rok sai mankha. Chwng tehe ulo ni bisingo no norokno phunuknai holong tanmani, Raima Saimani bupha, chibuk bai kaijak hinwi khwnai holong tanwi baknwi kharimani o holong rok norokno phunuknai, norok nai tongdi Kok Tripura. Mai gorong moto, mai chuk khengwi, nuhun mani tongoi hinwi. Twi sang tilo, twi sir twtwi, nuhun mani kumui hinwi. Manthok, manthokno, nukthok, nukthokno, manthok, manthok, kumu bahaini, nukthok, nukthok, Raima Saimani nokthai rok mano. Yang uyang naharwi naikhe, tabuk phano oro Khumulwng, hai khe bo bolong, bongor wngwi, orono Raima Saimani kerong kothomani, Raima tei Saima, Raimani bahanajwk Saima, bwkumuino dongloiwi, bwkumuino kumuiwi kumui, kumui mai chana phaijani hwnmani khorang phaiwi thangkha. Hai kheno laibuma yang narni yang naro ma kholaimani. Borok bukcha thanio Raima bai Saima twi tukumani. O twi tukumani twisa, orono borok twi tukulai, bo bukcha khe thanglaimani aro. Phiya chwng kha khaimani ya, obo hai kheno chwng laibuma rokno naitugwi mano hinwi phiya kwchwng kwthang laibuma Kok Tripura hasteni joto Tiprasa bosongni lukurokni bagwi tei hasteni joto dophani lukurokni bagwi chwng o kwthang laibumano tikhlai mankha, chwng tini belai kheno kha tongthogo. Tamo hwnwi ba o thansani yakhrairok chwng khnamani age, chwng khnamani dumbur, chwng khnamani bithumung rokno age aro bo tongo hwnwi phiya sengsani yakhrai chwng oro phai nukphaikha, borok age abo twi lai somani, abo twi thangmani, oro twi chukulangmani hwnwi. Abo belai kheno kha tongthokmani kok. Obo hai thairokno, kwbangma thairokno beraijaknai thai, koti koti rang khaiwi khapang swbai, tourist place rok swnamkha phiya. Obo hai chini songtuk bosong, Tiprasa bosongni laibuma bai kwrwngjak rokno khe tabuk sano kaisa phano kaham khe swnamjakya khu. Obo rokno bo haino joto ni sai naijaknai kotor thai hisabe haphang bo haino khlai thai. Obono swnamwi tisa hwnkhe chini thinangni cherairok, chini Tiprasa bosongni cherairok bo haino boroni chini hukumu, chini mukumu, chini laibuma, chini kerong kothoma, chini tang riti, chini tangmung twimung, chini huk chamung, hukni simi chini hukumu mukumu achai phaimani, chini Kailaibarini simi achaimani simi thwimani je pandarokno twi kwchwng khe yaphang yarwng chwng jotono sai mannai. Aboni bagwino obo hai thairokno teibo phuarwi, teibo kaham khe lukurokno sai man rwkha khe Kok Tripura ni jatiyo mung abono joto lukurokno sai man rwnani kwchwng tei kwthang manthwi rokno kare tisanani bagwi. Aboni bagwino chini o naitugmung chwng obono naitugwi mankha, chwng belai kheno kha tongthoklaijak Kok Tripura ni bodol tini oro phai sokaimani, hingkhe amchaini lukurok bai bo chwng kok salaikha, hingkhe chwng norokno teibo obo hai mangpili rok phunuknai, norok nai tongdi Kok. Kumbui ba rwrwk dongoi tong rwrwk. Nasingwi radi dongo. Kumbui ba rwrwk dongoi tong Khapangni takhuk tei bukhuk song, o holongno no Raimani bupha Raimano musle bai kaijak hwnwi khwnaui, Raimani bahanajwk Saima buphano musle bai kaijak hwnwi kok samani, aboni yagulo jolejagwi tanmani, Raimani bupha tanmani holong iko. Hai kheno oro baknwi khe tanwi, obono oroni o tei khaksa hwnkhe kagwi thangkha. Obono no siri sitini simi oro jotono sabaio, Raima Saimani bupha holong jolejagwi holong tanmani. No dara, oro amchaini khoroksa takhuk okrano chwng haini hai swngna. Dara, norok khe tamo hwnwi khwnai phai o holong tanmani, abo khe bwswk kwbwi, kwbwi da? Bono chwng khlai khwnao, obo bok bukunwi huk tangwi tongmani. Bok bukunwi huk tangwi tongmani, obo khe twi kotor wngkha. Acha. Obo twi bo bamaliya nok thanani. Hwnkhe, ho, kwchang kha bwle, watwi majamani. Ho, tapti di ho. Ai khaiye, gairing bai, ho bai, daba bai, duma bai khaiye, ang ribo ma phrang khlai, kwchang ma bo yu khlai, ma tai phang tu, tai phang phu, ang sla hi la khamung. Bwng bubui himba. Ang tinte, mane, gonta kaya kho, adha gonta jora saka nai himba, naisa himba. Gairing bai, nugra bai, wngo hoku lo lo khaiye, bo rungjak. Oro hor tongkha, dumal wngkha, kwchangma kha, o bubui ba ang taising. Gairing bai, nugra bai khe tangja nukhlai. Halai ang chwla hi lani hi gosijak. Tama tong iro, hi nai belai, o rajani bwsala, wngo, o chibo, ei obono nulaha. Hai obono nukhlai, helai, soitang lasino hiye lalaha. Helai bohono jono himba, ta sadi. Wngo aphano saklai time pairino. Ang hiye bo kami anini hiye ringjalang kha bubui. Kami anini hiye thangklai. Isaklai. O bohono jok bophano sai kibila. Abwilai. Wngo lajak, chwla lajak. Ha, bwktwino la. Chibukno lagwk. Ang chibuk hinkhlai da uwi. Omo bo kunui twi kunai gati phuk. Kaisa wngo okra kunai, kaisa toi kunai. Halai gati de malaino hiye to kami anini thangjak. Malai ni hwnkhai da uwi tham jika gatini jimi wngo hulung tain thamani pok. Bupha. Bapha. Oh, ise klai ringkhodi, ringkhodi. Nukumino, ang klai bukumino mari khulangkha. Bubui dungui dungui hi mari khukha phle. Halai khamchi tong sa yawi yakhli khe phango, bapha klai daranda uwi tlai thangjak. Thangklai tangna ham phle. Bwsa amri no. Ise klai o bwsajwkni o bwsai pai rwnai. Bangri pho, wngo pho, wakhu pho, druk, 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 wngo choi klai laha ample. Ara hiye khna ple chwng. Hinkhe obo hinkhe o bupha tanmani jaga. Jolejagwi tanmani da hului. Hinkhe takhuk tei bukhuk norok no khna obono o holong. Raimani bupha jolejagwi Raimani bahanajwk Saima buphano sawi musle bai kaijak hwnwi samani yagulo khwnawi bupha da hului tini ang musleno tanwi siri sinai himdi tho, gairingwi himdi ringdi hwnwi, Raimano nogo kabuwi, Saimano tubui hugo phaimani salo, hai kheno da hului bo tanlangmani o holong, o holongno bo tanlangmani. Phiya, aswk khe jole tanmani norok nukha na obo, mane bwswk kotor khe bwswk holongno se aswk khe habriwi tanwi mani hinkhe bwswk a joraroni borokrok ni bwswk phan tongkhna, bwswk, mane thamchi wngkhna norok nai mankha. Obo belai kheno chwng tini kha tongthokmani kok. Obo hai khe kwthang laibumano norokno tini chwng tubui phunuk mankha. Holong chini siri sitini laibuma kwthang. Tabuk phano oro rogo hoitoba holong kugui thangkhna, holong chamwi thangkhna. Phiya chini siri sitini laibuma, Raima Saimani kerong kothomani laibuma, hai khe ba Khumpui kerong kothomani laibuma, tabuk phano oro mari mari bowi bisi bisi kwrwngwi nasingwi tongkhu chini Tiprasa rokni bagwi. Bophoro hayungo haktoro o laibumano kwchwng khe phiyogwi rijakno buino teibo khwnari mano hwnwi Kok Tripura no bo haino naising tongmani bagwino o laibuma o chwng tini phai sok pai chwng belai kheno tongthok laijak tini norok nai tongdi Kok Tripura. Nukhung wngnai. Salsa ya salsa. Sri siti ni simi chuchu song ni mol ni simi chwng kerang kothoma khwnai phaimani Raima bai Saima hinwi. Obono o twisano Raima bai Saimani chengmani puila bokhorok. Oboni twino Dumbur, haya khe ba je Tirtho hinwi sajakmani Dumbur, o twini bokhorok obono oroni simingno chengjago. Obo no agi Raima bai Saima ni kothomani kok bokhorok o jaga o no achaimani. Obono borokni tukumani gati, borokni hukchamani gati, haya khe ba bongni je thinangni je kothoma sajagwi thangmani oroni simino borokni achaimani jaga obo. O jagano borokni thaiplok chalaimani, thaiplok buphangrok chwng norokno phunugwi tlangnai, o thaiplok buphangrokno bo norok nai tongdi, obo hai kheno chwng teibo guri nailai tongo. Tai chwng teibo phai khna phaikha o jaga ono agi Raima bai Saimani bupha Dongjari kongsini sasui da hulwi musleno tanmani o kahini rokbo chwng phai khna phaikha, tai chwng mokol baithang nuk phaikha, chwng nukmani yagulo chwng norokno bo chwng phunugwi tongo, norok nai tongdi Kok Tripura. Swng phainai chini ganao. Kungkak kungkak khorang. Kubul phainai yakung yaphango. Moyal khapang serang. Bereng tong phainai bong berai. Bereng tong phainai bong berai. Nukhung wngnai. Nukhung wngnai. Salsa ya salsa. Malai phinai. Salsa ya salsa. I hapungo mwchangnai kwnwini. Tiyari twi kereng kereng twi kwchang thotok, musle tongya tong hotokno o jagarok. Norok nainai di bwskang twi kereng kereng klaijak tola tiyari kotorma. Obo sudu naithok siming ya, o jagao o tiyari twi naithok twi thanda hwnma siming ya. O tiyari bo kaisa Raima bai Saimani chini Tripura hasteni laibuma o, o tiyari bo kaisa gwdaljak tongo. Chwng oro amchaini lukurok thani khna phaikha, o tiyari ono agi Raima bai Saimani boni kamung chumuni khutruk o tiyari khe klangjak. Borok sao jora jora o khutruk nukjago. Haiphano tini chwng o tiyari ni khutrukno phunugwi manglakha nukjakliya ni bagwi. Omo sudu chwng slam samaya, chwng koi samaya, amchaini lukurok samani kok o jagao khutruk nukjago hinwi. Haiphano chwng chaitongnai, joto mansa chwng chaitongnai, chwng omono bo jorao nokni bwskango chwng omono swrai swrai khe mangpili tisawi nokno phunugwi mano. Norok hai kheno nai tongdi Kok Tripura. Obono chini Raima Saima twima, hai khe ba Dumbur twimani bosok. O bosogono Kok Tripura phai sok paikha, tam hwnwi ba Raima Saima Khumpuini laibumano naitugna phaimani. Phiya chwng naitugwi mankha, naitugwi mankha Raima Saimani khutru bo haino. O dungoro, o twi khereng khereng tiyari, o tiyari bisingo no Raima Saimani khutruk tabukbo huijak tongo twi bisingo. Phiya twi bangmani bagwi chwng tini norokno phunuk manliya. Hingke oroni darano teisa, da Hiralalno teisa swnglai phinai, borok bahai khe nuk, actually khutruk tamoni swnamjak, abo swnglai nai. Dara, oro bisingo Raima Saimani khutruk tongmani bo bahai abo? Oro Raima Saimani khutruk hinmani ang chwrai phuru je khnamani, ang nijeno phai naiphaikha, abo maje moddhe nukjago, maje moddhe nukjakya, twi bisingo holong kuphur khaiwi holong thainwi tongo. Hingkhe abo to twi kuthuk ba habwi bo naimaya, emne maje moddhe nukjago, maje moddhe nukjakya abo. Abo ki holong da? Emne to naikha, naikha hingkhe to holong haino nugo. Hingke ba agini okra chakra rok, hingke ba aro je thaising ang samani 111 bosor boyosni je sadhu baba phai tongphaimani, maisaya sadhu baba phai tongphaimani, a sadhu baba bo sao aro ri khutruk kwnwi je amani, je Raima Saima borok bukhuknwini amani ri khutruk thainwi tongo aro, norok naikha hingke nuknai, somoi somoi nugo, somoi somoi nukya kuphur khai twi bisingo, emne naikha hingke holong hai khe tongo hinwi samani, hingke bo je samani bai chwng je naimani abo sotti bastob no. O, hingke takhuk tei bukhuk norok khna khna oro twi bisingo no Raima Saimani ri kan chum borokni goina ganthi tongmani khutruk bo haino o twi o no haino borokni musle tanjakmani yagulo oro bupha khitari ri phaimani o twi o no tabuk phano huijak tongo. Phiya abo tamo bai swnamjak, kuphur khe nukjak hinwi sao, abo ki mayung buani de swnamjak, na rangchak bai, hira bai, rupha bai, tabuk phano lukurok kaham khe kirimani bagwi, ba oro dongor kuthugo habwi naimayani bagwi ke khoroksa abono kaham khe naimana khe phiya jora jora o khe nukjago, abo jora jora o khe nukjakya. Chwng obo haino teibo norokno mangpili phunuknani chatiyoknai tei tamo tamo tong Raima Saima bai gwdaljak Siri Sitini laibuma, hai khe ba Khumpuini laibuma bai tam tam gwdaljak tong, norok nai tongdi Kok Tripura. Salsa, i hapungo mwchangnai kwnwini. Tongthai naithok. Tongthai naithok, mwkthango salsa. Nukhung wngnai salsa ya salsa. Malai phinai salsa ya salsa. Obono sengsani yakhrai, hai hwnna budara. Obono age Raima Saima obo twino yangnar bai yangnar huk chalai phuru, obo twino lai solaimani borok lama. Obono sengsa yakhrai hwno, tola twibo bugrung, obo sengsa, sengsa saka twino chwng tabuk himwi tongo. Belai limit. Norok phai bo turuk turuk phai joro. Nukhung wngnai. Tini o Raima Saimani twisarok norok nugwi tongna bebakno mwnaijak, bebakno khapar chajak. Tamo hwnwi ba aswk sal kwbangma romwi o laibumano tabuk jora kebo kariwi lukurokno phunugwi maya phu. Phiya chwng kha khaio, o Raima Saima twi, o chini Siri Sitini laibuma kerong kothoma, Khumpuini kerong kothoma, Raima Saimani kerong kothoma, Kok Tripura no naising tongna hwnwi. Lukurokni thani chwng tini o twini laibumani kerong kothoma, o twino sakeui oboni bisingo huijak kerong kothomarokno norokno phunuknani bagwino hakchalma chwng phaiwi salnwi salthamni bagwi phai sokpaimani o Gondasora amchaini kaisa thaio norok nugwi mankhna. Haikheno chwng tini obo hai tila la khe joto jagao chwng tini nukha. Twisa twimarok bo haino, oroni holongrok bo, oroni bolongrok bo, oroni toksa toktwirok bo haino jotono tini rwchapjak, kha tongthokjak, twi tini yormarok khe se twi khamchi chajak. Tamo hwnwi ba borokni laibuma, o Raima Saima twini kerong kothomani laibuma, tabok haktor, haya khe ba hayung, hayung gwnangwino Kok Tripura pirnai chini jotoni sai kwthang kerong kothomano, aboni bagwino chwng tini belai kheno Kok Tripurani bodolrok kha tongthok laijak. Norok nai tongdi, chwng norokno teibo phunuknai o laibuma, o kerong kothomani teibo laibuma huijakrokno norok nai tongdi Kok Tripura. Manthok, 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 bumung bolongni bahai. Nukthok, nukthok, malai thothok, Raima Saimani nokthai. Oro ono. O twisani holongthai budul budul rokno norok nugwi tongkhna. O holongthai budul rok musleni thwi bai jotono tukujak. Musle tanwi Raimani bupha da suphuru. Oborok o holongthai rok bo haino jotono tongbaimani. Phiya thinango tei tongno tongnai chwng saimaya. Norok nugwi tongna o yang ayangni hathai kwrwngwi Raima tei Saima songni hukchamani hathaini yang nar, yang nar twino Raima tei Saimani obo hai khe twi yorwi phaimani norok nukna. Hinkhe chwng kok Tripura kok sana muchungma khe haino o holongrok haching chai thangya sani swkang. O twi rok kwrainani hai khe ba twi yormani thakya sani swkang phaidi. Chini laibuma, chini history, chini tongmung, chamung, chini siri sitini kothoma rokno kwchwng kaham tei obo hai bolaijaknai kothoma rokno chwng thaini hai tubui haktor, haste, hayung gwnangwi pirlaiano haiyasak chwng chini sinimungno buino pirwi manglak, chini hukumu chasai phaiglak, chini mukumu chasai phaiglak, aboni loge loge chini hamari bo haino hamkrai wnglak. Tamoni ba o thairogo hasteni kwbangma thai hai o thairogo bo tourist place ya khe tourist spot swnamjak kha khe haste haphangni lua jimung bai jodi haste haphang jodi kaham khe naikolmung khai kha khe oro bo salsa khai mano tourist place, oro bo salsa hajar hajar lakh lakh borok lukurok kwchwng kwthang laibuma nainani bagwi phaibai mano, nwswk nai phaibainai abo chwng sai mano. Aboni bagwino chwng haphangni thani bo koboknai dati datino o thairokno bo haino nangmani sep sap sujuk subida rwui lama khlai rwui oro talsak jora aswk sinijaknai thai, aswk bolaijaknai thai wngwi phano o swk jora, o musle bokhorok phobjakma jora, hai khe ba musleno tanmani hatai jora, hai khe ba Raima bai Saima twi tukumani jora, tabuk bonto gari phai sok paiya kho, lama paiya kho, lama rok dakti dakti swnamjaknai no wngthun, lukurokno teibo obono twi sinimung phunukjakthun, abono chwng naio, joto lukurok bo naio, tei kok Tripura bo naio. Hinkhe norok nai tongdi, haino hai chwng tabuk thaiplo phang, taisingo siri sito da Hiralal Tripura sai khwnarimani thaiplo phang oro Raima Saima bai gwdaljak laibuma o thaiplo phang ni haino kaisa rule tongo. A rule no bo haino chwng nai nailainai thaiplo phang todo tongkho, tongkha hinkhe bo tabuk tamo wngwi tong, chwngno nasingwi de tong, hai khe ba chwngno nasingya khe bo haino thwina de nai tong, chwng abo norok thani phunuknai, norok nai tongdi kok Tripura. Hugo thangthani nono logi rwano, muya hakhete nono phai rwano. Hugo thangthani nono logi rwano, muya hakhete nono phai rwano. Dasa damra hului rwano, langa dingra wawi rwano. Sichik maya phunuk maya bwkhano, sanai nono kwtwi kongwi khubaino. Sichik maya phunuk maya bwkhano, sanai nono kwtwi kongwi khubaino. Ani mokolo ba nwng ba aswk ba naithok, nono nukhe ba bwkha aswk ba tongthok. Dongkol kupulung kumpui ba, holwi nono kanrwano. Khumpui kwthang kerong kothomani chini naitukmungni laibumao haino hai chwng tei kaisa o phai sok phaikha, abo wngkha thaiplok buphang. O Khumpui kerong kothomao thaiplok buphangni bahaino kaisa part tongo eba boni bo kaisa rule tongo. O rule wngkha Raima Saimani je swmai chawi oro twi tukulakmani, aphuru o thaiplo buphang khaksa kwtwi tei khaksa kwkhwi bai kwphak wngmarok. Hinkhe tabuk jora o thaiplo buphang kwthang tangwi tongwi tongmani abo kwbwi de tatal de phaidi hwnkhe chwng tabuk abo swnglainai oroni takhuk okra Da Hiralal Debbarma no, Da Hiralal Tripura no. Dara, actually nwng to oro achainai, hwnkhe oroni nwng achai obo bwswk bura khe nukha o buphang no? Ang achaiwi ani boyos 40 bosor. Ang achaiwi tabuk jora twi je ani kha simani, je tabuk jora twi je aswk aswk khaino nugo ang. Tamni hwnkhe taklai khe thwima nukha ta. Hwnkhe o Bogirot kami twnini hoite prai 100, 150 ni swkangni kami abo. Hwnkhe o kamini borokni okra rokno, okra rokni bukhuk twi khwnama bo, o thaiplo wngkha age je raima saima borok bukhuknwi je thaiplo bwthai khagwi tanwi chalaimani a thaiplo buphang abo. Hwnkhe yang je side ni yang twi jorna side ni bedek ni bwthai hwnkhe kwtwi, yang ni bedek ni bwthai hwnkhe kwkhwi bai kwphak. Hwnkhe yang bedek ni bwthai hwnkhe kagwi khagwi chai maya. Je mushroom dena tamo yang bedek kasaka hwnkhe no tai waisa phiklai nongkhorwi ma phaio. Mane wasikma ta kagwi kuno din khagwi chai maya. Hwnkhe yang bedek hwnkhe kagwi ichha mote khagwi chai mano. Hwnkhe aro thabo thokya, khub khwiyo. Hwnkhe yang bwthai chana hwnkhe kogwi ma chao, haya hwnkhe yang bedek kasagwi wa bai lolwi ma chao. Hwnkhe abono okra rokni bukhuk twi je khwnamani, raima saima borokni kahinini, borokni soito, borokni jugni thaiplo buphang hin khwnao. Hwnkhe abo bwswk jora twi sotto ba mitha abo okra rok je samani mote hwnkhe abo je ang je siywi, ang je torwi bwthai chamani, abo je okra rok samani abo joto sottino. Hwnkhe norok nuk khna tabuk phano o buphang chwngno nasing tongmani, phiya o buphang tei bisi jora kwbang chini laibumano mwrwknani bagwi tei tongglakha. Obo hai kheno kwbangma chini laibumano yakarwi thangna nai tongbaikha chini kwbangma siri sitini laibumao. Obo hai kheno Khumpui Kerang kokthamani kaisa laibuma chini bwskangono kwmana nai tongkha, abo wngkha thaiplo buphang. O thaiplo buphang tini Kok Tripura phai nukphaikha, phiya norok khana nukphaiya phano wngmano, phiya naina hinkhe norok phaidi Gondasorani Bogirot kamio. Bogirot kamio no chwng Kok Tripurani bwkhaktwi phainai salo oro chwng kaisa luku hamari panda, luku chubamung panda chwng o thumo songsama hai oro no chwng panda bo haino songsana nai tongo. Aphuru jodi norok kebo chini chubamungni bisingtwi chini loge kebo phai naina muchungnai tong tongkha hinkhe chwng bai norok kwrwngwi mano, chwng bai kok salai mano, aphuru khe chwng norokno tubui phai mano. Phiya o thaiplo buphang rok le tai norokno nasing tongliya, chono bo tai nasing tongliya. Chwngni belai kheno kwpal kaham ba chwng belai kheno tini tongthokjak je o thaiplo buphang thwi tongkha, thwimani jora phano chwng phai bono swlap phaikha, bo chwngno nasing tongmani bagwi. Hai hinkhe chwng Kok Tripura tini oro sokpaiya hinkhe norokno phunugwi manglak khamu, hasteni lukurokno phunugwi manglak khamu. Aboni bagwi belai kheno chwng tini kha tongthoklaijak. Tei obo hai kheno kwbangma laibuma kwrwngjak chini hasteni chini Tripurani Tiprasarokni laibuma kwrwngjak kerang kothomarok huijak manwirokno chwng karwi tongnai. Norok nai tongdi Kok Tripura hinkhe Da Hiralal Tripura no bo belai kheno hambai chwng bai sapung romwi oro Bogirot para o kami o chwng musle phobjakmani thai, sengsani yakhrai tei holong tanmani rok nokthai rok naimani bagwi nono belai belai kheno hambai. Hambai. Norok nai tongdi Kok Tripura, chini kok, nini kok, jotoni kok. Manthok, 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 bumung bolongni bahai. Nukthok, nukthok, malai thothok, raima saimani nokthai. Oro ono boro rogo, bui tongo, tei bisingo, raima salangma kokthai. Manthok, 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 bumung bolongni bahai. Nukthok, nukthok, malai thothok, raima saimani nokthai. Oro no Silo twisir kwtwng luhun mani kumui hinwi ma tongkha do khwna koto twimuk twipasatwi. Ma tongkha do khwna koto twimuk twipasatwi. Manthok, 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 bumuk bolongni bahai. Nukthok, nukthok, malai thothok, raima saimani nokhai. Oro ono, oro rogo, ui tongo, twi bisingo, raima salangma kokhai. Raima salangma kokhai. Raima salangma kokhai. Raima salangma kokhai.